Tz'apakil aj kawob'resinel ch'ool. Choq' qe laa'o la tenamit. B'antiox aawe, at Qaawa'. Q'axal nimla wusilal. Chak'e laj kawob'resinel ch'ool. Laa'o la tenamit. Yookeb' chixtiqb'al la k'anjel. Li Paap, li obiisp ut li padre. Li hermano jo' ajwi' li ministro. Yookeb' xb'aanunkil chi us k'anjel. Chikaw, choqeb'. B'antiox aawe, at Qaawa'. Q'axal nimla wusilal. Xak'e laj kawob'resinel ch'ool. Choq' qe laa'o la tenamit. Chikaw, junsuchik. B'antiox aawe, at Qaawa'. Q'axal nimla wusilal. Chak'e laj kawob'resinel ch'ool. Choq' qe laa'o la tenamit. Jo'ka'in, naqak'e xloq'al li Qaawa' Dios rik'in li agrupación Católica Pentecostés Sector Chala. B'antiox xaq re li Qaawa'. Aj k'e jun li qamatan aj xkub'el naq li Santil Musiq'ej. Xk'e aawe laa'at, xk'e we laa'in. Chanab' de agrupación Católica Pentecostés. Chiqarter usil ixwankelal li Qaawa' chi jo'ka'in. Naq saak'ab'ax qa Dios Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej, Santil Musiq'ej jo'kan taxaq. K'ajol lix sahil sa' li qach'ool, naq yooko chi ninq'eek sa' xk'ab'a' li Santil Musiq'ej. Re royb'eninkil naq toonach'oq chi xk'ulb'al naq li Qaawa' tooraatina, ab'anan. Aajel ajwi' ru naq aj'ajaq ru li qach'ool, tz'aqal qaterq'usi li xyaab' li qakux chiru li Qaawa', rik'in ajwi' naq tixk'am chaq junaq li qab'ich li profesor Roberto wan arin sa' qayanq. Qak'ehaq junaq sa' li quq' cho'q re, re naq a'an li Santil Musiq'ej taa'osob'tesinq re ut toqawotz li loq'laj hoonal a'in, ex komon, ex was wiitz'in. Jo'kan sa' li hoonal a'in ninkanab' li hoonal cho'q re ut naru neke'xhiilan chi jun k'amokaq. B'antiox eere, was wiitz'in, la hoonal profe. Naq b'antiox eere li yookex chi qab'inkil, jo'kan ajwi' li yookex chi rilb'al li k'anjel li yoo chi wank toj arin sa' li qakomonil. Tz'aqal tz'aqal neke'xye li komon ch'ina'us li loq'laj k'anjel.